ken ka kakawanen nak apo mga asika. Siya sinut saan ngagsagit ama kakita ken ka titengat daga ken langit na iti krus sila lansa. Jesus sana imbag unay nagbasulat ken ka pakawanen nak apo mga asika. Batua pamulinawen tinaglasod ken limuko iti tuktok iti baruko tiadaan kasta arik na. Jesus sana imbag unay nagbasulat ken ka pakawanen nak apo mga asika. Jesus sana imbag unay nagbasulat ken ka pakawanen nak apo mga asika.
sikat pagbiagan mi akay kaysa tay ingga ken patay toy kararwami ken toy bagi segdang ti ayan mo anadari Apumi a Jesus, di ka nagputeng iti krus, di ka impaidam ta ayat mo, mangiwaragawag kinapudno, ikan na kami kadi turet ayat mo anasudi unasem katiki nadakes mi iti krus mo sumurot kami. O apumi a Jesus, agputeng kami iti krus, narigat nga awaten ti ayat mo, mangiwaragawag kinapudno, ikan na kami kadi turet ayat mo anasudi unasem katiki nadakes mi iti krus mo sumurot kami. Kami kadi turet ayat mo anasudi unasem katiki nadakes mi iti krus mo sumurot kami. Ikan na kami kadi turet ayat mo anasudi unasem katiki nadakes mi iti krus mo sumurot kami. Iti krus mo sumurot kami.
Kaasyam po, kaasyam daytoy ilimi, di na kam gurgura nga agnanayo. Apo indengan naka ket kaasyan naka tapi man ken ka nagpasul kami sakiten daytoy puso mi ti kinadakes ti gapwanan mi. Kaasyam po, kaasyam daytoy ilimi, di na kam gurgura nga agnanayo. Apo indengan naka ket kaasyan naka tapi man ken ka nagpasul kami sakiten daytoy puso mi ti kinadakes ti gapwanan mi. Kaasyam po, kaasyam daytoy ilimi, di na kam gurgura nga agnanayo. Kadagiti basbasolyo ket mamati kayo sumurot kayo iti dalan ko kuna kadagiti basbasolyo ket mamati kayo sumurot kayo iti dalan ko kuna naging bubol
basbasolyo ket mamati kayo sumurot kayo iti dalan ko kunati apo insungkan ka kadagiti di Diyose ragsapirandaya ama kadi tileng kinadalos kinalintek inak imbele inapudno di kumapere ang babawi kayo kadagiti basbasolyo ket mamati kayo sumurot kayo iti dalan ko kunati apo barigatan na nga pakumbaba kay kayat ko asya katat umon una kasiglatan iti iday-dayaw da pang-asim bakawanen na ang babawi kayo kadagiti basbasolyo ket mamati kayo sumurot kayo iti dalan ko kunati apo Intayon ken ni Jesus iruknoy daytoy bagi puso na anaaya dayawen di agresat Jesus ken kaiserbimi daytoy puso ken bagimi Jesus ken kaiserbimi daytoy puso
ken bagimi o Jesus manakabalin tuy daga sikat taklin amang tinawadwat apigsa iti pegga Jesus ken kaiserbimi daytoy puso ken bagimi Jesus ken kaiserbimi daytoy puso ken bagimi agpayso ditoy daga awan makaliwliwa no diti yaaside di ta puso anapate Jesus ken kaiserbimi daytoy puso ken bagimi Jesus ken kaiserbimi daytoy puso ken bagimi agpayso ditoy daga awan makaliwliwa no diti yaaside di ta puso anapate Jesus ken kaiserbimi daytoy puso ken bagimi Jesus ken kaiserbimi daytoy puso ken bagimi. Saksakiten naknakemi agbabawi puspusumi gapu iti panagbiag mi kay kayat mi inaramid mi panagbaso sardeng mi kinadakes adaywan mi di na imbang panawan mi bakat naga diglikan mi agsubli ka ken ka dakam amin ngay magayo ken simina iti sidong mo iti aywan mo ken ayat mo basbasul mi pakawanen bababak mi punasen
puso mi papudawe naknakem mi ken pabarwe nagragsake mapakawan nagnamayen marukata naglagane madalusan o apumi agyaman ka sapsakite naknakem mi agbabawi puso mi gapo iti panagbiag mi kay kayat mi inaramin mi Apo Jesus nga arimi puun biag ken salakan mi sikati pagyamanan mi sikati pagrukbaban mi isaknap mo ti pagarya kadagiti amin nga aya tapnuin kam masarakan kapyaragsak ken salakan ken ka ken ti iglesia mi yawat mi to'y puso mi siraragsak sirarag-o idir imi ti tan-ok mo Apo Jesus nga arimi puun biag ken salakan mi sikati pagyamanan mi sikati pagrukbaban mi
Jesus sana imbag unay nagbasulaken ka kakawanen nakapu apu mga asika siya sinut saan ngagsagit ama kakita ken ka titengat daga ken langit na iti krus sila lansa Jesus sana imbag unay nagbasulaken ka pakawanen nakapu apu mga asika patua pamulinawen tinaglasod ken limuko iti tuktok iti baruko tiadaan kasta arik na Jesus sana imbag unay nagbasulaken ka pakawanen nakapu apu mga asika Jesus sana imbag unay nagbasulaken ka pakawanen nakapu apu mga asika Kristiyanos intay ken Jesus umasidek tay amin ti krus rigat ken tuok na ti adu gaputi basbasol tayo O Jesus ko agbabawian sakit tinakem ko napalalo tibasbasul ko o Diyos ko pakawanen na ni Jesus gaputi ayat na kadatay aparswana imayta subbuten na tayo iti basol ken ti imperno O Jesus ko agbabawian na sakit tinakem ko napalalo ti basbasol ko O Diyos ko pakawanen na iti krus ni Jesus na ilansa si aayat nga indaton na tibiyag na ken Diyos nga Ama basbasol tay tinkaruna O Jesus ko agbabawian na sakit tinakem ko napalalo tibasbasol ko O Diyos ko pakawanen na ijay puon ti Santa Cruz
ni Birhen Maria. Agkararagtay kenkwana iti panangaasi ti Dios. O Jesus ko agbabawian na sakit tinakem ko, napalalo ti basbasol ko, o Diyos ko pakawanen na. O Jesus ko agbabawian na sakit tinakem ko, napalalo ti basbasol ko, o Diyos ko pakawanen na. Nagsusupati panunod aramid pa nag-ugali, agkay kay satay kumaamang isungso, nalinteg na Diyosan nga aramid tinubo, sumurot iti dalan ni Kristo nga ari. Dakes nga ramid ken bisyo, lagipe naglasad pa ni Jesucristo. Ni Kristo amanupot basbasol tayo, sumurot ken Kristo. Kristo nga ari, langit ken dagat, sumurot ken Kristo. Kristo nga ari, ti langit ken dagat, tiglikan ti sileng makapurar agame. Agbyag analinteg baet kinapanglaw, natidalan agturong pagaryan ti Ama, napnog tuong ayan